Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyon amin papagayam. Ida ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 10. Nabara kuma ti panagiinayatyo kas akakabsat kani Kristo, kat nargat kayo amang ipakita, iti panagraamyo, iti maysa ken maysa. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno, ken biag. Arakopan kayo tatang. Ay, mailiwakon kada kayo. Ay, kunak no saan ka pa yan nakaawid? Ada akon dito'y sangwanan nyo. Ni apay nga nagsangit kayo. Kalpasan ti 5 atawid. Itatayo manen nga agkikita. Ay, di kay agsangit akasta. Taado, ti pasarabok kada kayo. Ay, di apok ngay. Ay, imbati kon ag eskwela. Ngam ko nakankwana nga alaan ka iti Amerika. Iso nga orayan na ka. Oh, Ipag! Kumusta kan, Ipag Lolita? Kastilat na. Amumatan dito'y Pilipinas. Ayaba mo nagiti anak mo. Taado ti chocolate apasarabok kadakwada. Ay na, idi pa'y lang excited da. Agmano ak, Lolo. Ay, kaasyan na ka ti Diyos, apok. Kagap-kapok iji school, Lolo. Pudno ka di nga alaan na ka ni Tita Santi iji Amerika? Nangibagakan ka. Ni Nanang, isagsagana na kanong jibadom amapan, Lolo. Wen, Jenny, apok. Agsubli ka kadipay ditoy, Lolo. Katuwan Agsingsingpot ka ijay, Si kakit di ati agsingsingpet ditoy. Di ka agbangbangad. Tapno saan nakaabautan ni tatang mo. Oh, aday ta. Nayimpaki kung dagiti alain nyo abadbado yu iji Amerika, tatang. Anya pa'y nga iti kurang? Ni, tatang, apay nga agluwa kayo. Yak kumakayat ti pumanaw ditoy. Kayat da kayo mat amakaden na dasanti ijay. Nabayag da nga inlakad ti papeles yu tapno makapan kayo ijay. Kay kayat kulat ta dito'y Pilipinas. Sa nabali, taagawit kayon tumatlaang. Iso asaan kayon nga aglo akasta. Ngamin, nadagsen tirik nayo apumanaw no kasta. Di ubay-bayan ni tatang iji Amerika. Sigurado ang ma-enjoy na ijay. Ado ti pagpasyaran ijay? Sa bagay mo't kit di Nasingpat mo't nilakay ko. Dagiti nga anak mo. Ay naawan ti pagdanagam, tanasingpat dagiti anak ko, sa balida. Mga no pagsasawan damot ni tatang. Saan akasta dagiti anak ko? O galing Pinoy dalatta. Inkamin, Lolita. Sige ipag, agan-anad kayo Eddie, inkamin. Umawag kayo to adagos, apaman na makasangpet kayo ijay. Juan. Tatang, agisam ka man ta. Makadanon ka ni iji Amerika. Nakadanon nga tanda tatang iji Amerika. Saan pa'y siguro? Imbag pa'y ni tatang tamakadanon iji Amerika. Ay, nabayag nga inararapaap ko ti makapan ijay Amerika. No kayat mo, ilakutan dagi tinatawid ko adaga. Papantay umutan ijay. Anya? Agam na maibusan tayo iti English. Tila ibagbagam. Naragsakak dito Pilipinas. Ngamin, agdadan na tayo kadagiti uping. Ken kuna ni Manang Santi anarigat kanong mutlang tibiyag iji Amerika. Kung saan ka nga agtrabaho, awan ti gastusan. Kasta ka di? Sapay lang kumata maanusan ni tatang ijay. Awan ti si Darn at dinengdeng ijay kay. Wala nga rod. Sapay da ijay ti paborito na.
Ala, maturog takid din bakit? Masapaak pa yung mapan digital talon inton bigat. Clint, Grandpa is here. Is that him, ma'am? Too old. Yes. What will you say? Hello there. Go and bless. What's bless? Mommy, I'm going out with my friends. See ya. Bye, Grandpa. Tatang, isuday dyan ni Clint. Amerikano tilangana. Uwan, karupropa na ti amana. Ay, may kawak ditoy. Mairuwam kanto matlaang dito'y tatang. Italaang day taapan nakaikawam, tagdadamo ka dito'y. Tatang, mapan ako nagtrabaho. Uwan anak. Si kanto ti makamo ka ni Clint inton sumangpet manipot iti school da. Wayne. Aramidam ti kayat mo, tatang. Kanam ti kayat mo. Ada di microwave apang ipapudutam iti kanam. Apay, awan ti agluto. Ni tatang met, saan nga uso ti luto-luto dito'y. Busy amin at tao dito'y. Puro microwave ta naparpartak. Ay, kasta ka day. Talaga asabali ditoy. Kumusta nga tan ni Tatang, Eddie? Imawag ni Santi di Kalman. Naragsak ka naman ni tatang ijay. Nasaya at nga rod no kasta. Nasursuro na kanong ti agsida iti stick ken salad. Oh? Agreklamo la kanong ta naglamis. No kasta, saan laang agbakasyon ni Tatang ijay? Agyan pa yan ijay. Ay kit mabalin lata, ano kayat na? Saan akas kadata? Agmalmalem talatan dito'y taltalon. Dahito'y tibiyag akayat talulita. Kaya naragsak tayo umutin ngagpapamilya. Saan tayon atarigagayan ti mapan iji Amerika? I hate you, Grandpa. I hate you. Don't say that to me. I don't like you here. I heard that, Clint. How dare you say that to your grandpa? Because Grandpa is stupid. Clint, come back! Clint! Bay amon. Ay, tatang, pasensyakan iji apom. Imbagaklakan kwa nang agyan dito'y balay. Ngam kinaguran nakmitain. Sige. Bayan yun takasaritak. Oh, Tatang, kumusta kayon? Lolita, Kuna ni Santi, kay kayat yu kanon di ta Amerika. kinapudno na. Kaya't kunti agawid dita. Anya? May mayat mutlaeng dita Pilipinas. Ne, kunak man no naragsak kayo dita. Ay, sa bali dita oy. Idaan mo ngay respeto tinataangan. Kasta ka di? Pasarayag may saag laeng dito'y balay da. Saan kayo ang makapaspasyal? Asino kumati kadwa. Agpadamay nga da trabaho da Lolita kang ti asawa na. Kay met anak da. Nawan klase na. Kang nayon na rumuar. Imbag pa'y nga rod dito'y tagpasyar kayo kin ni Jenny. Ay, kasaritak tuman ni Jenny. Intun maminsan nga umahwagak. Ay Tatang, ado ti istoryaan na kada kayo. Numuna ta nagonor manan. Ay, nalay nga talaga ti apo ko. Wan Tatang, ala agan-anad kayo dita Di yu baybay anti salon at yo. Tatang, agoyak ka naman. Agtrangkaso aksa. Ay, saan nagsapay lang asong marakta si kaswan kayo. Ay, saan? Sumrek ka. Kabaalak da ito'y. Di pa'y laang tong ti sumrag. Saan kayo ang mabalin abay-bayan? Ang mga noad na maibaga ti asawa ma. Ni tatang mat. Saan kayo ang mabalin abay-bayan? Amo na dayta. Iso saan kayo ang madanagan? Clint,
Don't go near your grandpa, okay? Why, Daddy? 'Cause he is sick. Why? It's contagious. You understand? Yes, Daddy. How is your daddy? Still sick. Still not going to work tomorrow? I have to look after him. Honey, let's just send him to nursing home care. No. Why? You have work to do. You have us. Your family. Not only your dad. Think about that, honey. Tatang, nagsarita kami kanitom. May papanitian niya. Ipanda ka lang ang nursing home care. Anya dayta. Iji pangaywanan da kadagiti nataengan akaskan ka. Anya. Adda dagiti na train a nurses amang taraken kada kayo ijay. Ay, agawid aklagan ni J. Pilipinas. Tatang, Napadasak meten tinagyan dito'y Amerika. Naragsaka kaon. Mas kayat ko ijay Pilipinas. Agawid ni Lolo? Wan, Jenny. Yehey! Iso asaan ka nga agbang-bangad? Daintay to sabten ni Lolom iji airport. Kanayo nakmat nga agbehave. Nanang, agyan ka din ni Lolo ditoy? Jak amo, anak. Damagam to kan ko, na. Agbit kay mo na umay di Amerika. Tsak na irwam ijay. Kimutong kayong agpaiso At taglaang iti unag ti balay. Alah, tatang. Anusan yung harod man ang tiagsida iti dinengdeng. Tawan mo't istik dito'y baryo. Si Kamot, lukom man ni Tatang. Sana bali, tatang. Aywanan na kayo ni Lolita. Di na kayo baybayan. Sanda ka nga ipan iti ayan ti nursing home. Pudno day Tatang. Mas kampante kayo ditoy. Awan tirumbang apagdanagan nyo. Ay na, agyaman na kada kayo, anak ko. Napayag ti biyaheng agpa-probinsya. Mabayag ka di pa ya makasangpet tayo. Mabayag pa'y Tatang. Tani kaluglugan tayo laang. Iso nga iturog yu pa'y. Yehey! Adda ni Lolo! Ay na, ay, saan ka na maawit, apok? Di magsan ka nga minayin. Agsid si Daak Gayam itinatang akanayon, Lolo. Ay, huwag gayam. Adda ay ayam mo nga insangpet ko. Talaga, Lolo? Wen, Agsubli ka di pa iti Amerika, Lolo? saanin? Kay kayat kon dito'y Pilipinas. Apay mat. Nasingpet ka nga min, apok. Talaga, Lolo? Wen, apok. Saan ka nga rodin nagsubli ijay, Wen? Tapno agkakadwata yon, akanayon. dumteng ti panawan ti panaglakay ken panagbaket. No sa dino sa anton akasapulan unay dagiti na materialan a banag. Ngam ti kang runaan ton akasapulan ket tay panangaywan ken pammateg nga ipaay ti pamilya. Papagayam ditan tinagipusan ti maysapay a pakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dala kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWD 540. Kanday tuway nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panagdarabay na imbag nga oras kada kayo amin.